noj qab haus huv thiab nyob zoo tag nrho sawv daws na. Ntawm no yog kev luaj teb ntov ntoo na. Daim teb no nyob rau lub zos Khet Nyam na, lub nroog Thaj Thom, lub xeev Xais Xoom Npun na. Peb nyuam qhuav los nyob rau lub zos Vas Hais ces tsis tau muaj liaj muaj teb ua, ces tuaj thov lawv teb no faib rau peb ua nplej ib xyoos na. Lawv cov xub los, lawv cov los nyob ntev ces lawv twb muaj liaj muaj teb tag li qhov pog nram no na. Tej nram liaj loj tshaj plaws li lawm. Peb yog cov nyob pem toj roob hauv hav xwb tsis xav nyob ces ho yuav los nyob nram nroog nrog mab nrog daum nyob ces yuav tau los thov luaj tej qub teb ua na. Sab tom no yog sab hav txiv yeem los yog sab hav zoov, muaj ntoo loj kawg nkaus li tej tus no na, loj kawg nkaus. Teb no ua ib xyoos nplej xwb na. Lawv yuav muab, peb ua ib xyoos nplej tso lawv yuav muab cog ntoo yas qas las na. Ces peb twb luaj ib lwm tshab tag lawm ces nqa lub cav xab tij tuaj ntov cov ntoo loj loj no kom vau rau hauv thiab, thiaj li kub thiab ib qho los thiaj li tsis ntxoov tej qoob tej loo uas yus yuav cog na, tej niag nplej, tej dib tej taub yuav cog rau hauv tej no thiaj tau noj tau haus na. Nyob rau teb chaws no ces yuav muaj nyiaj ces los yuav tau mab daum tej liaj tab sis txom nyem xwb tsis muaj liaj muaj teb ces lam los ua lawv tej teb no ib xyoos seb ho nplej puas zoo, puas tau noj tau haus li luag tej ua thiab na. Pob sab tom no ces yog sab hav txiv yeem lawv twb ua lawm ces tib co hav xyoob lawm xwb ces hav xyoob hav ntoo dog dig xwb. Ib daim teb no kuj cog tas li ntawm ib hnab los ob hnab nplej ntawd na, kuj ntau tsawv thiab. Cia seb ob peb hnub tom ntej no muab hlawv seb puas kub cog puas laib nplej, nplej ho puas zoo thiab lwm hnub ho puas siav thiab na. Ces hnub no yog hnub vas thib, yog 22, 21, 22 hnub vas cas. Ces kuv thaij me no peb saib xwb na.